La ilah. Dari tadi awak jalan lah. Ndak ado nampak-nampak surau lah. Ma lah surau? Surau Sawah Durian. Cubo tanyo tu ado nampak urang ko. Lah bana lah, dak urang gilo doh ko lah doh. Kusuik bana kan tu. Astagfirullah, awak puaso. Jarih puaso. Dapek karambia mudo pakai es batu ni, andeh, andeh. Suko nyaben karongkong ah. Oi. Ang buek kaget den sim ah. Capak-capak eh ah. Bayang karambia mudo ang. Eh, andeh. Urang puaso, karambia mudo ngari lai. Dah lah yo puaso. Iyo puaso dari subuah merdeka duduak dah. Tak talok mangan-mangan duo hari angek. Eh, alah. Ah, dak mano tu lah. Wak pai kalua lah. Ma lah. Pai ka apo? Meremi. Meremi mo, wo, puaso. Ngabuburit lah. Ari ngari tu, ah. Matang-matang ari ya. Ah, iyo, matang ari ngari tu. Di rumah ko banyak godaan. Baiklah. Ada pasuaknyo. Kama lah. Taruah pai ni tu. Pandang mato den nan kusuik tu. Gadih-gadih nyo baduo. Astagfirullah. Dah puaso. Jadi ang liang tagak, ang liang. Dah, dah bagai-bagai tanah dah. Kok tanah lai dah, wak, diak. Tapi kok lutuik, wah. Eh, andeh. Tukak-tukaknyo. Oh, gara-gara badusi. Puaso mo batalnyo, wah. Kaki tataruang lah. La ilah, malam ni tadi ang, wah. Ya. Oh, baa raso lutuik ni? Aduh, ah. Ni lah sakik. Tak baa dah, tapi tak ciek-ciek nak manggaduah den puaso. Bara? Oh, karambia mudo, ge. Nan badusi tadi baduo tadi deh. Batal puaso den nyo nah. Saurang tak? Dak. Serius ndak saurang? Dak ado, dak ado, dak. Tu buko yo, ma buko. Buko yo, cai, kolak ubi eh. Indak, dek bon kampas rem bon angok ah. Bon kampas rem bacang ah. Bon kampas rem mano bon, oh, padi ah. Ngari, ngari. Ini mau puaso yang lu. Yo, baa, dah baa tu. Ah, marah lah. Padi abang tu. Mano urang tadi, awak ka main tu tibo-tibo remi tabaliak. Aduh, nampak dah. Lari paneh balangkang lah. Ya. Assalamualaikum. Apo, Je? Salam, Je. Apo, Je? Di ma surau Sawah Durian siko, Diak? Surau Sawah Durian. Pak Ji luruih sinan ah. Sobok tembok, ah, baliak. Wok. Beko ado banda, ah, bawah lurah tu nah. Di situ? Iyo, Pak Ji. Di bawah lurah tu? Iyo, Pak Ji. Manga Diak siko? Nunggu-nunggu preman, Pak Ji, ah. Bali remi, main remi, ah. Astagfirullah. Cai, ikuik ambo sumbayang. Ah, makasih banyak, Iyo, Pak Ji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ha, nak kanin deh. Ha. Elok-elok sadayuak urang nyo. Baa yang malawan ni kah? Baa lo dak malawan ni ang kah? Oh, sadang padek nak ni kah? Weh, iyo doh ni ang tuan. Lawan ang. Oh, iyo ah. Eh, jadi. Indak ado pantang dia. Tujuah lurah sambilan bukik nan den turun dia. Ah, untuak manuruak ang kamari, ah. Indak angok seh. Eh, hei, iyo, kok angok lah, jan dikato lah, sanyo lah kantua angok dah. Jan mangecek jo lah. Elah, lantang lah. Gabung kampas rem, angok lah. Mangecek seh taruih. Apo dah? Oh, iyo, ko den sah nah. Ma urang kadai ko lah, ni nak bali teh es ah. Kadai aja, urang puaso hari ni ah. Puaso urang ah. Astagfirullah. Kana den dah. Eh. Sangko pulo, hari biaso se den kini. Pikul dak baa lah. Dak baa, sudah dah. Yo nah. Yo nah, cubo lah ambo main. Diak lah. Oh, poin ni nah. Agak capek dah, setiap ada yang kemana ah. Sabana nan tunjuak paja dia ko. Ma nan tunjuak dalam parak pai ko. Ku dak batua paja tu. Nampak surau tu. Tu tuduah nan cilok pisang urang. Sagan urang. Kukiah, kukiah den. Aji den tang. Ni kilo ka cilok pisang. Ha. Tanyo ka paja baliak. Urang gaek nyo pagaran. Aji den pagaran. Bagai gaek. Astagfirullah. Ka setan lo den batanyo tadi. Patuik nyo tunjuak jalan nan salah. Musala den tanyo parak pisang tunjuakan. Wah, setan-setan gadang se tu. Ah, hai. Aia lo ado, ha. Astagfirullah. Aia. Eh, ikut dek manang, ah. Cubo lah den tanyo. Mak tahu lah ado yo bana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Pak Haji. Ye. Manga kalian ko? Ko dak ado, Pak Haji, main-main. Ah, ko joker ah. Bagurau-gurau je. Matang-matang hari. Tapi awak bulan puaso. Bamain-main model ko, bata puaso ringan. Lai dak main judi tu, Pak Haji? Yo, walaupun dak main judi. Main kartu, pokok sagalo-galo main-main yang bersangkutan judi tu membatalkan puaso. Iyo, Pak Ji. Percuma kalian puaso je. Ah, itu dak usah dipikia. Ambo nak tanyo. Apo, Ji? Di ma surau Sawah Durian? Tadi adiak mangecek situ belok kiri bawah lurah tu. Lah tibo di lurah Parak Pisang. Surau Sawah Durian. Iyo. Kan indu surau Bacang nape. Alah. Ah, surau Sawah Durian ko kamari dah. Ah, luruih siko nyo beko sobok di ujuang-ujuang jalan ko. Ah, ado siko sobok, ah, apo nah, surau Sawah Durian tu. Oh, salah tu. Iyo. Jadi kalian ka manga lai? Ka main dek, Pak Ji. Lanjut main, Pak Ji, matang-matang hari. Siap magrib ka ma kalian? Dak ado doh, babudah buko lalok. Lalok lai, Pak Ji. Den main tarawih, yang. Boleh main tarawih, ah? Lai. Turuik Pak Ji beko ka musala deh. Ka musala? Iyo, nak Pak Ji tunjuakan jalan ka sarugo. Oh, jalan ka sarugo. Iyo, Pak Ji. Eh, iyo, Pak Ji, iyo, Pak Ji. Iyo, Pak Ji. Iyo, Pak Ji. Ah, jan lupo lah. Ah, iyo, Pak Ji. Iyo, Pak Ji. Ni cik kan cik ah. Ah. Jalan ka sarugo lo awak nyo tunjuakan. Jalan ka sarugo se dak tantu dinyo lah. Picik lah dapek je lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak Ji. Ya, siap. Balalok no? Tunggu sikit deh. Deh. Ye.